Peter laikhak khatna bung 1. Chibai bukna. Peter, Jesu Khrist sawltak in, Pontus gam, Galatia gam, Cappadocia gam, Asia gam, Bithynia leh gam tuamtuam a mikhual delhzakte kiangah, Pa Pathian theihkholh banga Jesu Khrist thumanna leh sisan theh tang dinga kha hihtuamna tangtawna tel a omte kiangah hehpihna leh khamuanna hihkhanin om hen. Lametna hing i Toupa Jesu Khrist leh Pa Pathian phatin om hen. Aman a zahngaihna thupitak bang zelin misi laka kipan Jesu Khrist thohnawnna ziakin lametna hing mu dingin a hon piangthaksak nawn hi. Goutan se theilou, nin banglou, tul theilou, vana nou a dinga sitmuhna ding, hotdamna hun nanunga lang dinga zohsa mu dingin ginna ziakin Pathian thilhihtheihna a ven na hi uhi. Tuin ze-etna chiteng ziakin hun sawtlou lungkham tadih mahle uchin, huaiah nakpitakin na kipak uhi. Na ginna uh ze-etna dangka-eng meia ze-et nung nangawna mangthang zel sanga manphazaw Jesu Khrist kilak chianga phatna leh pahtawina leh thupina ding a hong hihtheihna dingin mu ngeilou napiin amah na it ua, tuin mu tadih kei mahle uchin amah na gingta ua, kipahna genvuallouh leh thupina a dimin na kipak mahmah uhi. Na ginna uh a tup penin na kha uh hotdamna na mu uhi. Huan huai hotdamna tuh Gentailte hehpihna na kiang ua hong tung ding thugenkholhten a kan a kan ua siamnel takin a zongkhia uhi. Khrist kha amaua omin Khrist thuakna ding leh thupina hon zui dingte a theihkholhsak laiin bang hun a bangchia hong tung ding ahia chih zonkhiak a tum uhi. Huai thuin amau nasep kisep louin noumau nasep a sem zaw uh chih a kiang uah theihsak ahita. Huai thute vana kipana sawlkhiak Kha Siangthou panpihin tanchin hoih nou hon hilhten tuin a hon hilh ua, huai thilte angelten leng vel a ut uhi. Khristian omdan siangthou. Huaiziakin na lungsim puan uh tengin pilvang unla, Jesu Khrist kilak chianga hehpihna nou a hon puak ding lungke louin lamen un. Ta thumangte bangin na theihlouh lai ua, na nidang lai duhgawlna uh banga omlouin, nou hon sampa a siangthou bangin nou leng na tatdan tengteng uah hong siangthou un. Noute na siangthou ding uh ahi, kei ka siangthou ngala, chih gelh ahi. Huan khentuam neilou a michih nasep bangchiata vaihawmpa pa banga na loh uleh, hiai laia na tam laiteng uh laudan siamin om un. Na pipute uh piaksawn na omdan uh bangmah hilou akipan thil se thei dangka leh dangka-eng a tat na hi kei ua, belamnou gensiatbei leh nin banglou sisan banga Khrist sisan pha a tat na hi zaw uh chih na thei uhi. Amah leitung pian main sehkholhin a om ngei taka, himahleh hun nanungah noumau ziakin kilakin a om hi. Amah ziakin misi laka kipan kaithoupa leh thupina pepa Pathian gingtate na hi uh. Na ginna uh leh na lametna uh Pathian a a om theihna dingin unaute it taktak dinga thutak zuia na kha uh na hihsiangthou tak ziak un lungtangah phatuam ngai takin ki-it tuah chiat un. Chi se thei lakah hilouin Pathian thu hing gige leh om gige chi se theilou laka piangthak na hi zaw uhi. Mi tengteng loupa bang ahi ua, a thupina uh leh loupa pak bang ahi. Loupa a vuaia, a pak a pulh hi. Toupa bel tangtawnin a om gige hi chih ahi ngala. Hiai ahi tanchin hoih nou a hon hilh pen uh.